Hello family members, apni khan sob bhal hi ase koina biswas ase. Aru aji bi ekta apni khan logot video ani ase, etu ki laga ase koile, moi khan huni thaka nishina, late Wihozo Nozo, tai mura tu Kohima te para murise koi, aru tai tu bishi young age ase, 22 years old ase koi, aru tai manu para murai dia tu 4th of October te ase koi kena moi khan sob khobor huni pai ase. Aru 25th of October, aru ring well etu te laga dead body tu tate hali kena rakhise koi kena moi khan khobor huni ase. Moi khan ketia sabo, Nagaland tu ekdam secure nathaka laga state hoi ase. Everywhere manu marise, attempt kurise na, enika hi huni ase to. Sabi na, etu bishi young age chokri ase to, 22 years old hi ase koi, bishi bacha hi ase. Aru tai tu ekdam active basketballer thakise koi, etu rati bi basketball khelibole jaise koi. Etu time te manu para tai ke murai dise koi kena khobor huni ase moi khan. To moi khan ketia sabo, Nagaland te etia tu bishi secure nathaka hoi ase. Etu family members, bahar te bi ekla najabo lage de maiki khan. Ekdam secure thakibo lage apni khan life bi. Mota mura tu bishi kamti ase. Hole maiki enika na manu para attempt kurise koa laga khobor bishi huni ase. Etu apni khan jaile bi baba ama loge na jabi, aru nahoile friends khan logot jabole try kuribi, ekla tu bahar te najabi de koi kena etu bi moi apni khan la safety nimite koi di ase. Aru yate moi kobole mon ja to moi la family members, apni khan para moi khan la late Wihozo Nozo la family opor te comfort rakhi dibole, shanti rakhi dibole, prarthana te yad kuri dibi de koi kena etu bi janai di ase. Aru moi yate kobole mon thaka to, Nagaland te tu etia tu ekdam secure nathaka laga state hoi ase. Etu para apni khan bishi hushiar kuribi, kut kut te jaile bi, aru hope etu mura laga justice tu na joldi anibo koi kena moi khan akha ase, aru etu la justice pai dibole prayer te support kuri thakibi de koi kena family members logot etu janai dia ase. Thank you so much, everyone. Thank you.